Al gene mi de babası yak de Pınar'dan Beya kaçın benim yavrumum, anam gene mi de babası yok de. Kameram ve bu bacım anam o zaman gene mi de kamera çek bakayım. Anasında gene de eller aldı Allah'a da gelsin. Ha, sen mi çalışıyorsun? Dermanlar bulamadım. Azıcık babla kağıtını attır ha, attır ha için. Masada üstünde kalktı masada üstünde.
Benten sizlere. Şimdi yeni bir bomba geliyor. Düşmanlara, hadi fesatlara, ortaklara. Abi bizi çekemeyenlere gelsin. Bizim gelin güzel mi? Evet, evet. E kocasını sever mi? Evet, evet. Altın gibi değerli mi? Evet, evet. Abi pazarcığın güzel mi? Gözü 100 numara, 100 numara. Boy postu 100 numara, 100 numara. 90-60 bedeni, tedavi canım. Yoktur ondan güzeli. Bakıyor.
bakın kim geliyor. Baba paşa geliyor. Bakın kim geliyor. Of of, herkes ona bakıyor. Bakın kim geliyor. Baba paşa geliyor. Bakın kim geliyor. Aman, herkes ona bakıyor.
yaşar. На живота. Нека живота да бъде сладък, както тази пита и този мед. Още не, рано още. Но не се трябва още. Първо да нахраним младоженците, майката. Малко кръстниците. Кръстниците са много важни, знаеш. Чок парата ще бъде. Дошли ми сте. Кръстни чок парата ще може да дойду. Да, време е и майката на булката да нахрани младоженците. Добро вече, скъпи гости, аз съм Свет Бисилов. И нека нахрани майката на булката. Първо взете. А, така, знаеш ли работата? След това булката, може пак да не нахраниш. Явам грачко. И малко кръстнеште. Майката на булката. Ще нахрани кръстниците. Ако ще сваните, моля. Ако сваните си. На света бите. Добре тогава. Дано да се разбирате, да не се карате до края на живота ви. Браво, браво. Малко са ги аз сега. Ай, кожа да напиша. Много от ма. Как да се пази от тебе и да е колорен, как ще не знам. Шоки на дъщи. Ама и малко шоките. Е, а, там няма съда. Хичка си това. Ачка си, ачка, ачка. И така, време е. Ачка, ачка, ачка. И сорти бе, ачка, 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 чопи. Време е да. Да гръмне шампанското. Ти ли ще го гръмнеш шампанското? А, знам, че трябва да иззете. Да го гръмне, ако не може, тогава ти можеш. Сем ли се? До мен се е лил проблем, че аз си по-тално. Йога, ти не ме седи, не ме седи. Е, бе назад, бе на бриме, казвате. Ако гръмне шампанското, първото ще е момченце. Аз съм? Уиски, не. Не ме седи уиски. Шампанското каза. Време да гръмне шампанското. Ако гръмне, първото ще е момче. Постоянно съм бъдър. Браво! Еме да... Коч лъжа, коч. Аз по-ново джинах. Ако са геси...
така. Айде сега, обожените сте на екс. На екс обаче. Няма така. Екс. На екс. Бъде, естествено си. Може да си кръстосвате чашките. Може и така. Не проблем, ако ви е трудно. Може и така. Айде на здраве. Кръстите се също. Абе, трудно е малко. Маскарите от Пенро, ще се ме решили. Ама колко сте. Дай, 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 бъде, бъде долу. Давай, next, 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 next. Браво! Хайде, красик, красик е спиш бъл, да, били? Няма да ви карам да хвърляте чашките, защото са мои чашки. Искам да те попитам, горчи ли шампанското? Горчи ли? Немек? Добре. Татна, но ги вземе. Ги вземе. Айде ги вземе по-мо. Горчи има! Горчива! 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 Бъде ли гизер? Бъде ли гизер? А не ли казваме да е пек бъде по мурава? Ще ми даде, там той бъде. Тъп нас трябва се. Горчива! Горчива! Ето, ето! Аплодисменти, обаче! Кръстика, той ще покаже най-като се отбира. Ама и стиг танго, танго, танго е брак, бъде да си роме, е по-добре. Айде, мако, още така може. Ако измейте, моля, искам да не е от кръстника. Аха, олоде. Олоде. Той е яко? Айде, изтикне ли сега. Яка ли си мене? Бене, там мога да бъде дешишен. Ачка, бене, иде пишет. Айде. Ако ли си мене, поля, супер се, супер се. Браво, браво. И така, къде има данс сега младоженците, кръстите също са първият стъпен танц на младоженците. Нашата любов е любов за винаги, не може никой да ни разстели. Подавам ти ръка, ти е хваща звер, и ръцете ни са плетени. Други жени, други мъже, по-добре да стоят настани. Не е любов, като всички други, само ти. Аз съм в велите ти играта и знам до края следата. От любов шакър боли, аз се смеем до сълзи, що плачем мърт от щастие, един за друг ще отделени сме. Боли, а се смеме до сълзи, що плачем вама от щастие, един за друг се подени сме.
Sam paçım bana uçmaz diye Edir satrosim o denizme Sensin, sensin
arkadaşlar. Biraz dikkat edin. Arkadaşlar, Erol Taşlı arkadaş. Aramıza alalım. Biraz adam da getirdiler. Erol Taşlı. Aynı arkadaş. Aynı arkadaş.
solo. Hoćete? Sve vreme, Erol Taş, da bi izvini najepta dvojka. Ajde,
те как и, ако може да забравя там сега, двете как и на сломарката. Ага, жадуу, ага, сай
herhalde başka düğüne bir yere gidecekler. Dakikalarını istiyorlar verme. Da yolculuk yapacakmışlar. Bakalım. Alimin akası. Şümenden nerede? Şümenden Alimin akasından. İsmi? Sevgi. Ha Sevgi. 50 euro. 100 euro. 150 euro. 200 euro. Sağ olsun, var olsun Alimin akası. Sevdiğinin güvensinden 150 euro bir ayın alsa onların için. Ha tamam. Bir dakika. Kimden? Güvenli Bratuf Çelinden 100, 200, 300 euro. Sağ olsun var olsun bir ayın alsa onların için. Şimdi arkadaşlar İbrahim Şoti ve orkestramız Makine burada ve ekstralar var. Çocuklar İbrahim Kara, Günay Şen, Ercep, Erol Taş bir daha. İşte onları biraz vakit olacak mı zaten bilmem. Onlar makine seslemeyecek galiba. Nasıl çekildi? Makine otursun dinlensin. Şimdi. Tamam. O da yalnız zor tarafı. Mecbur usta. Bekliyle. Kameracımız da Ahmet TV. Hadi bakalım müzika. Başta burada bir şeyler verecekler masaya. Müzik.
Geriyle damar yerinde. Müzika. Daha çok seslendiğinize tutun. Hadi bakalım Levent.
Hey, sen uşaklarla muhabbet yapmayacaksın, bana bakacaksın, buraya geç. Bu tarafına geç. Aç kutuyu. O kutuyu da aç. Al bakalım Levent patrona. Almanya'da bakalım bu çocuğa neler kazandır. Uşaklar biraz kenara. Bir oyna olsun bütün zalaya. Al bakalım babası. Levent babasından güvenin. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1000 lira. Bütün terveriler oynaymış. Bu zikonların için geliyor. Paralar 1000 dedik. 1100, 1200, 1300, 1400, 1500, 1600, 1700, 1800, 1900, 1800, 1900, 2000 lira. Kocalılardan yerinde müzik. Misafirler bir müzik onların için. Paralar 4000 oldu. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, tam 5000 lira babasından sağ olsun var olsun Levent patrona. Arasından babasından dur arası ayrı gelin. Haydi bakalım bir daha bir terörde ev almış onların adına yazılacak o ev. Şimdi biçin altın küpesi burada geline. Buyurun bakalım. Stop. Bir kolye, bir de bileklik var burada. Biraz içki nerede ya? Yanıma gel. Bu hediyeler geline için. İşte orada korusun onlar. İşte iki de yüzüğü var. Burada artık onlar bayağı gramlı bir şey. Ağır geliyor elime. Bütün salon için gülürsüler de almeler işte oyun havası bütün salon oynasın. Bu kimde?
100 leva Sinan'dan. A 200 leva. Tamam. Daçi Osman'ın çocuklarından Sinan'dan 200. Bu da Deniz'den 100. 200 lira Deniz'den, sağ olsun, var olsun. Mırzık'tan, Casku'dan 100 lira, sağ olsun, var olsun. Gelememişler. Hadi bakalım da. Deli Ahmetler kalkaymış oynama. Buyurun. Bu kadar azar azar hepsini gönüllü yapamayacağız. Orkestra kime çalacak? Bavşam, hani banketten sonra gidelim bize. Hadi bakalım. Şimdi kızın babası gelsin. Bavşam, hadi değişiklik yapacağız. Onlardan sonra başlayacağız. Klasikten alacağız taklıyı. Bir daha isim akraba yanıma gelecek. Ha, buyurun bakalım. Değil. Buyurun bakalım. Hoş gelmişsiniz özellikle. Bağırıcıya 5 lira, sağ olsun, var olsun. 5 lira kofacıya, 5 lira kamera, orkestraya 20 lira, sağ olsun, var olsun. Antene var, artık orkestra da gözler sizden aradayım. Gelinin Remzi ablasından bir yüzük, pırlanta böyle. Dön dön kameradan yak. Burada Hürremnesinden gelinin bir yüzük. Bu da Zehra ablasından gelinin. Aha, kol. Ha, Pariçka kolluk. Kimde? Sade Agası'nda bir, ya bir kolye. Bayağı da bir gramlı bir şey. Hadi koturun arkadaşlar, burada anapoyu azıcık ağırlayalım. Bir daha. Tamam. Azıcık anlatmayın. Porçalarının, bak bir de kimin porçası yoksa haber edin. Hani aç kalan olmasın arkadaşlar. Bir grivna da gene ablasında. Sade ablasında. Thank you.
Bu da küpeleri aynı havasında. Bir de yatak odası, onlar oldu. Onlar özde yapacak babasından, burada ablasından. Güveye de bir yüzük. Güve gel bakalım, buyur yeni yeni. Tam parmağına oturdu. Hadi bakalım gelinin babası. Destan babası 100, 200, 300, 400, tam 500 lira. Sağ olsun, ver olsun, bir oyun var sonra. Ay. Ayakçılar var, topu da 2-3 kişi yanıma gelecek. Bir daha gelmeyin yanına, belak yurduna gelin. Ne için? Daha var insanlardan alalım. Buyur bakalım abla. Bir de kamerada yağcık dönsene, alsın seni. Salih hocasından bir bileklik mi o, ne o? Bileklik. Ha, bir bileklik. Sağ olsun, var olsun Salih hocası. Yine Salih hocasından 200 lira, sağ olsun, var olsun. Salih hocası karısı Semika, bir oyun havası 10 lira da verir bu zikler. Kendisi yok, yollamış nakliyi, sağ olsun, var olsun. Sağ olun. Nurci kanalasından bir grivna. Buyurun bakalım, grivnayı koyun kafanıza. Hadi dur abla. Sal seni. Yirmi. Gün. 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, tam 200 de var. Bu kimden? Yine Nurci kanalasından. Tamam, Nurci kanalasından sağ olsun, var olsun. Hadi bakalım. Nazmiş ablası Levent Agası 100 lira taktığı da sağ olsun, var olsun. Alem hocasından 100 lira sağ olsun, var olsun onlar da. Alegasından 50. Cevdet hocasından 50 sağ olsun, var olsun onlar da. Hadi bakalım şimdi kız anası ve Ercan agası buyursun yanıma burayı. Hadi bakalım çocuklar. Bir daha başlayacağız. Sıraya işiniz bakalım. Ercan agası. Ya hadi bakalım. Bir de unutma. Çağırlarını unutma. Onlev bağrına sağ olsun, var olsun. Kofacıya onlev, koy cebine. Bak ki, onlev orkestraya. Kamera onlev, sağ olsun, var olsun. Bu sene koronadan dolayı ondan. Buyur dakika bakalım. Ercan Agası'ndan 100. Ha. 100 de Ercan Agası'ndan.
kabadan kocamla ağzınlara yerinde oynasın hepsi. Eski kabadan. Ya 200 dedik, 300, 400, 500. İzlatın da var, bitireyim. Şişko karısınla çıkaymış. Bir de Sunay karısınla. Demiş gelsin hocam, direkçi miymiş? Ha, direkçi miymiş? Bütün masası geleymiş beri. Dans ye buyurun, müzika. Sağ olsun, var olsun. Hadi bakalım anası. Şey, azıcık daha öte gitsen. Nefret etsen azıcık töbüle geç de geriden insanlar bakamayın ne atılıyor ne bir şey. Töbüle azıcık daha yana durur. Öyle mi? Bunlar Kilada Yedno Koltan geliyor galiba. Var mı da? Şimdi burada 3 tane bilezik var. 3 bilezik var. 6 tane yüzük var. 6 yüzük. Biçit küpe var. Biçit küpe. Bunlar gelinle diyelim. Biçit küpe daha. Biçit küpe daha geline. Bir de bir kolye göreyim orada adın ne galiba bu ne? Ya bir de kolye var burada. Ya Arzu demek gelin adı. Tamam öğrendik adını da. Bir kolye daha. Bir kolye daha 20 gram falan gene geline anasından. Bir kolye daha. Bir kolye daha. Hadi bunun gramını bilemeyim. Kaç ama uçak durayım. Tamam. Sağ olsun var mı? Daha var mı? Birlikte güveye vardır be can. O kadar olmayacak. Güveye de bir yüzük altı, yüzük altı gram falan da. Sağ olsun, var olsun anası da. Bir oynaması hepsine, bütün zalaya. Aha, damattan Aziz'den 100 de var. Nana'dan Nuri'nin çocuğundan da 100 de var. Sağ olsun, var olsun. Nazmiye'den ve Sezgin'den nereli olmuşsunuz? Doğun işte. 100 200 300 İki sato gelsin burayı. Karlarınla. Yok burada olmadı işte. Tamam Ercan Agası geleymiş. Nefizeyle. Buyur müzika. Üç yüz dedik.
Ya. Lural'dan 200 lira Germandan geldi, yok burada taklisini yollamış arkadaşlar. Sağ olsun, var olsun Lural'dan. Bir oyunu alsın onun için gelsin. Evet, evet. Kusura bakmayın, azar azar yok, hepsinin gönlü olsun ama. Buyur. Nazmiye ablası bal yapmış, gidememiş orayı. Taklısını burada vereyim, sağ olsun var olsun kız. Tamam. Gülten'le Şefudum'dan 50, 100, 150, tabii ki 100 lira, sağ olsun var olsun. Daha var. Memiş'le Burçin'den 50 euro, sağ olsun var olsun. Memiş'le Burçin'e Germanya'ya gitsin, bir oyun olsun kısa. Şimdi arkadaşlar bak ne diyeceğim. Dizilmeyin burayı sıraya. Geçen akşamda problem oldu. Bir zala bir kalabaydı. Kimse görmedi. Klasik taklıyı toplayınca alem gittiler. Şimdi klasikten alacağım taklıyı. Hadi yaklaşmayın. Hadi mesela bu sene... Meko ile Ceko agasından bir bilezik. Göster bir bilezik. Samet'ten 100 lira, sağ olsun var olsun. Gelin ablasından ve eniştesinden 50, 100, 150, 200 lira, sağ olsun var olsun. Lasko'dan Sabri geleymiş burayı. Sunay'dan 50 euro, gidememişler düğüne, hediye hediye savcı, sağ olsunlar var olsun. Sunay agası Necvan ablası 100 euro, sağ olsun var olsun. Oyun havası agam ve Ercan'la Nefise geleymiş. Dansın ya, buyurun bakalım, müzik onlar için gelsin. Sevda'dan bir daha 100 euro, sağ olsun var olsunlar. Ercan oynaymış. Meşe'nin ağzından 100 euro. Nedim Meşeli'den 100 euro. Metin Meşeli 100 euro. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hadi durun dedim şimdi çocuklar. Nereye atlıyorsunuz? Krastik'ten alaydık. Krastik'ten nereye gitti? Hadi bakalım. Geldiniz ya. İbrahim'le Kıymet'ten 200 lira. Sağ olsunlar, var olsunlar. Hadi.
Kayıla Sevgi Han'dan gelememişler, takkısını yollamışlar 200 adamlardan arkadaşlar. Sağ olsunlar, var olsunlar. 150 o Salim ile Özcan'dan. Sağ olsun, var olsun o da. İsmail'dan 20 lira. Yeter. Krastik'le Krastik oynama. Alaya buyurun. Buyursun beni. Aynı müzikle devam. Aynı müzikle devam. Gelin a bakalım, gelin diyelim, koyun şantiye doğru. Çık. Sen atlamıyorsun ama cemaat bekliyor bizi. Tamam. Hadi buyurun bakalım, oynaması. Música. Sağ olsun, var olsun.
Dobriş'ten Levent'in arkadaşından Sezgin'den 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Meço'dan 20, 40, 60, 80, 100, 150 lira. Sağ olsun, var olsun o da. Çocuklar kusura bakmayın, müzikayı azıcık kısaltalım. Biz o, bu ekstraları tuttular, biz müzika sesleyemeyeceğiz boşuna. Hadi bakalım. Akcan'ın çocuğundan, Akcan'dan 150 lira. Sağ olsun, var olsun. Selçuk'tan Alişan'ın arkadaşından 50 lira. Sağ olsun, var olsun. Akif Ço'dan 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Coşkun'dan, Tervel'den, Papulli çocuğundan. Beşlev bağrına sağ olsun, var olsun. Beşlev orkestro. Beşlev var. Onlev kamera. 50 dakika. 100 lira. Coşkun'dan. Bir istediği varmış. Gölün delileri varmış. Bir de güvenli arkadaşları var. Güvenli arkadaşları da bir oynaması onlar için geldi. İlerisi kalır, gerisi yiyecekmiş. Sen bilirmişsin onu. Hadi bakalım. Kapatan da... Demişler sindikadan 100 lira, sağ olsun, var olsun. Alitten 150 lira, sağ olsun, var olsun. Hop durmuş şimdi, gelmişsin kimse yanıma. Plastik hazır mısın? Gelin yanına. Haydi bakalım. Plastik çıkın Tobre'ye. Orada durmayın Tobre, dizinin sıraya. Gelin nerede? Gelin hadi Ülahan'a bir dönem bu tarafa da kızım. Hem belini görmesin, hem filete dön, o yanında bakana da. Bu akşam sizin için burası. Şimdi Krasnik'in dakikasına başlayız arkadaşlar. 50 100 150 200 250 300 350 400 450 daha 50 verirsen müzika vereyim. Müzika süreçin 500 lira oldu buraya kadar. Yakama hop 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 hop. Agasının oran, Levent'in orandası, İsmail'in orandası. De al onları bir daha kras diyeyim. Müzik onların için gelsin. Buraya kadar Krasnik'ten 550 600 650 700 750 800 850 900 950 1 lira buraya kadar arkadaşlar. 2 svato 2 dürürçü dansinge. Buyurun. Thank you.
oldu. 1000, 50, 100, 150, 200, 250, 300, 350, 400, 450, tam 500 leva Cambaz Mehmet'te. Kuyucuktan Bratov Çetleri Mehmet Çor'u çıkaymış burayı. Kalın Nuri Orandası'na çıkaymış Lansing. Bir de Kocaoğlu adlar yerinde. Krasniğin masası buyursun yerine. Oturun siz şimdi. Beş bağırana ninesi yanında bulundu Gülşen ninesi. Dönüver açık açıda görsünler seni. Antile. Kameradan ayağa bak. Beş lira bağırana sağ olsun var olsun. Beş lira kafaya. Beş lira kameraya. Orkestrada da beş lira. Sağ olsun var olsun. Al bakalım Gülşen'in nesi? Anişan, beri gel. Uzakta durma. Gelin. Anişan'a bir altın yüzük göster, kamera güzel çeksin. Ha işte. BMW yüzüğü. Bunlar da gelinin hediyeleri. Birazcık uzaktan göreyim de cemaat da görsün. Buyur, kapağını koyuverin. Bir oyun havası. Levent Halime Güllü. Levent nerede kaldı? İyi bir oynama sonların için olsun. Dakika başlayın. Dobrişten
5 leva bağrına, sağ olsun var olsun 5 leva kolegaya. Orkestraya 5 leva. Sağ olsun var olsun. Hadi bakalım alası. Gül levasından Dobriş'ten 100. 200. 300. 400. Tam 500 leva. Bir oyun alası gül levasının. Gelinin Memiş dedesinden 100 lira. Sağ olsun var olsun. Bir kabadan. Köründen Melika ablasından 200 euro kendi gelememiz dakikasını yollamış sağ olsun var olsun. Ya bütün kocalarını Ankara'nın dağları. Hadi bakalım çocuklar. Esnaf adam ne diyeyim be canım. 100 lira takkı Nazif'ten sağ olsun var olsun. Nazif'in çocuğundan Bülent'ten 100 lira sağ olsun var olsun.
Afri'den kocamlardan 100 lira sağ olsun var olsun. Ahmet'ten o kocamlar Denkoğlu oldu 100 lira sağ olsun var olsun. Taner'den 100 lira sağ olsun var olsun. Kuyucuk'tan Doti'den 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180. Tabii ki 100 lira sağ olsun var olsun Tati. Salim'den 150 lira sağ olsun var olsun o da. Ferzi'den Bosman'dan Bağırcı'ya 5 lira sağ olsun. Kofacı'ya 5 lira. Kamera 5 lira. Orkestraya da 5 lira. Sağ olsun var olsun. Aç. 20, 40, 60, 80, 100, 120, 140, 160, 180, 200, 220, 240, 260, 280, tam 300 lira Fevzi'den sağ olsun. Bir oyun havası kuyucuklara şimdi hadi dürtün galiba. Çıkıyor bunda. Şimdi Alim dedesi onun yanına gidelim. Kamera çeksin dedeyi burada. Alim dedesinden Güven 100 euro sağ olsun var olsun. Dur açsana görelim. Ninesinden bir kolye geline bir de bir çıta küpe toplamlar tamam bir oyun havası dedeyle nineye gelsin. Hadi bakalım. Hito'dan Ercan'ın Svatos'undan Kemal'dan 200 lira. Sağ olsun var olsun. Gableşko'dan Bilal'dan 100 lira. Sağ olsun var olsun. Gableşko'dan Nevzi'den 100 lira. Sağ olsun var olsun o da. Hadi bakalım. Oo Sezgin. Hoş gelmişim. Sezgin Agası. Ali benim agasından, Sezgin'den, Mırzık'tan. Beş lira çalgıya. Sezgin'in kardeşleri, abla kardeşleri çıksın Trima Frate yapıyormuş. Diyormuş, oyuna basılıyor. Bu çay, bu şarkıcılar ekmek yiyermişti.
Şarkıcınız buradan mı çocuklar? Şarkıcı adam mı gene? Mırtlıktan 200 lira oldu. Sağ olsun, var olsun. Gülşen Alasından Levent'in 100 euro. Sağ olsun, var olsun o da. Hadi bakalım çocuklar. Yavaş yavaş diziliyoruz sıraya. Bir daha ekstralar bekliyor dışarıda. Erdinç eniştesinden Dervent'e. 5 lira barana, 5 lira kafacı, 5 lira kamera, 5 lira müzikaya. Yeter. Erdin Çeviştesi'nden Dervel'den 100 200 300 350 400 450 500 bizim aile oynasın. Kezban'ın ailesi çıksın alaya. Müzika. Erol Taş. Yasir. Yeah. Hadi bakalım. Erol Taş. Erol Taş mı? Haydi Erol Taş. Şevket'in kolegalarına bir oyun havası. Sabri'den Lasko'dan 150 lira. Sağ olsun, var olsun. Aydın'dan Fevzi Hikmet'in çocuğundan bir şey Hikmet Dresdale'ye var. Sağ olsun, var olsun.
Dobrišten, Senko'dan geldi. Alişan. Güven nerede kaldı? Cigarayı sonra içsin, şimdi burada işi var. Yok. Alişan gelsin buraya bakalım. Damat, ah damat. Damat, Alişan. Damat kastı. Alişan gel buraya, Alişan. Alişan Bey. Cennet Mahallesi'nde Alişan. Bu hanımefendi çocuğundan sizin işlerden bir de var. Sağ olsun, var olsun. Yazımda benim çocuğumdan 200, ne o 100? 200 lira sağ olsun var olsun. Koca olarak bir oynaması gerekiyormuş. Alimenin tablası. Hadi bakalım. 10 lira bağırına sağ olsun var olsun. 10 lira kolegama. Kameraya. 10 lira Ahmet gibi. Orkestraya. 10 lira sağ olsunlar var olsunlar. Orkestranın adı ne? Orkestranın makine. Ya. Orkestra makine. Ama başım şaşırdı. Orkestra makine burada, taş burada. Şeysin. Burada. 50 euro. Maki, taş, şey. 100 euro. Ya sen affedersin. 150 euro. 200 euro. 300. Kezban'ın ailesi. Levent karısında hepsi alaya. Thank you.
Hırata sesi duyuyorum ya. Öbür adam dediyse kulağımın paslanı silinsin. Ha bakalım. Kocalarından benzin dükkancından 150 lira para. Sağ olsun var olsun. Bir oynama sonra gelsin. İçimi dönmeyeceğim. Çocuğu Bratov Çedim'den hoş gelmişsin özellikle. Beş dev varını sağ olsun var olsun. Beş dev kolegaya. Kamera. Beş dev. Beş dev müzikaya. Ya? Ablası yapmış sürep düğünü. Sana o zaman hepsine vermiş, beşer lira sana vermemiş. Kamerada bakmış, güzelmiş. Dedim daha beş lira vereyim ona, hani kaçırmış orada. Ahmet TV. Çocuğa 100, 200, ağası, anası, ablası, Levent Agası hepsi çıksın buraya kolektif. Gitar orijinallı. Hoş gelmişim.
Denerlisin. Beynur, Beyto %10 yollamış. Dakikasını çocuk gelememiş. Sağ olsun, var olsun. Bu adamı dermişler Johnny Paskata on Dobrich. Öyle mi? 100 200 400 devam. Sağ olsun, var olsun Levent'in arkadaşı bu adam. Bir oynamaz onlar için. Levent de gelsin oynamaz. Sağ olun, var olun. Hadi bakalım çocuklar, var mı? Nuri'den gol gelmiş. Beş bağrına, beş kolegaya, beş kamera, orkestraya da on leva. Elli. 100 150 200 200 devam orada, sağ olsun, var olsun. Gelin güve, krastik krastik çıkar çıksın burayı dansın. Çoçi Erdinç, Memiş, Ercan, Leven, hepsi ailelerine çıksın burayı oynama. Buyurun müzika. Çekeceğim şamarı. Oturt orayı. Ercan amcasından güvenim. Dayı da amcada nasıl? Dayısı hadi. Ercan dayısından 50 100 150 200 250 300 350 400 450 tam 500 lira. Sağ olsun, var olsun. Bir oyun havası vereceğim. Dayı. Ablasından, komşusundan 30 lira. Sağ olsun, var olsun. Aşkından 100 lira. Nerhan gelemedi. O da dakikasını yollamış çocuk. 100 lira ondan da. Kerim amcasından 150 lira. Sağ olsun, var olsun. Bir hayattan 100 lira. Kavudan 100 lira. Mehmetçik karısından güven gelin masası. Buyurun bakalım dakika. Beş defta makiye. Bu Mehmetçik galiba eve aldı. Sen dik dik baktı. Klasikler güven et. İki dakika şampiyonu. Hadi müzika. Hadi. Yüz devada Samet'ten, sağ olsun, var olsun Samet'ten.
Hadi bakalım çocuklar. İnek et. Sorun. Sorun ben bileyim mi? O pasta benzeri. Kesin pastayı. Dur azıcık, azıcık dur. Kamera. Çekil. Kalkın pastayı kesme hadi. Kim keseceğiz sen? Fotoğrafı yakaladın. Fotoğrafı yandı. Müzikle pastayı kesecekler. Aferin bana la Spelcan şarkısı. Tamam mı? Yoksan hiç kimsem yok. Kolmuyor, kanıtıramıyorum halimi. Sorunum yok, yalan dünyada. Haydi. La la. Alkışlar gelsin. Davatla geldi. Hadi bakalım çocuklar. Aa ben gideyim valla. Kere. Nader gidiyor çok hadi. Nasıl ama çok uzattırdın da kız. Uzattın kere o. Sonra. Koruma yandı lan kes. Koruma mı? Bu mu lan gitti saçma kadar. Derecattan sahibinden 100. Sugu sugu. 100 de Seykan'dan. Allah'a kırkın. Söyle istediler. Söyler o akıma. Onun masasına bir daha bir hayatın masasına Erol Taş 200'du. Erol Taş. Hadi bakalım. Hoppak hoppak. Hepsinin gönlünü bakayım yapmama insanlarda bekleyin. Günay Şender rahatsız olmaya başladı. Hadi bakalım beni de zaman seslenecekler. Günaydın'dan 100 lira. Sağ olsun var olsun. Öyle mi? Makinin çocuğu o kız dili yaparmış. Şimdi söyleyeyim burada hepsinize. Birazdan polisler gelecekler. Atın takınızı. Zaten orkestro ekstralar burada. Herkesin gönlü olacak. Tabii. Olmaz mı böyle? Devam et Ekran'dan 50 lira. Sağ olsun var olsun. Hadi bakalım. Veydin çalacağımış, en dakika tıkanmış anasın. Hadi bakalım. Hadi bakalım çocuklar. Hadi be, Veydin bu mikrofonu vermiyor, bu benim mikrofonum. Doğrudan iste kendine mikrofon. Evet, özellikle Ercan Akam'ın dönüğü mübarekliyiz. Levent Akam neredeyse gelsin, o da bırakayım. Birkaç oynaması yapacağız. Halinde Levent Akam'ın gelsin oynama. Al birkaç oynamazsın. Olmasın. Çok uzak. Vaykayı, Vaykayı sal. Vaykayı. Yandık. Vaykayı. Vaykayı sal. Hadi Levent Akam sağ olun. Ercan Akam neredeyse gelsin.
Sevgiler, saygılar herkese. Sağ ol Batı, sağ ol Gözde. Süper. Yüz deva 20 gram var. Şey beklerim valla. Abi bir dakika olamaz. 10 sekundi. Başlayın. Hadi hadi. Çek et hadi. Hadi çabuk hadi. Yüzde var bir günden sağ olsun var olsun. Lasko'dan Sunay'dan 100 lira. Sağ olsun var olsun. Tamam hadi. Aa şöyle aplodismenti var, alkışlar gelsin en sonunda. Tamam. En sonunda oldu. Alişan'ın arkadaşından doğru den 100 lira. Sağ olsun var olsun. Arkadaşlar verin dakikayı toplayalım. Ekstralar bekliyor. Hadi ses, biz müzik sesi sevmeyiz bakalım. Şimdi polisler gelecek, durduracaklar hepsini. Batı. Evet edecekler. Hazır başlarsın abi. Devam et. Hadi bakalım. Yeni pazardan Aygül'ün arabasını rüzde var. Abi dedi kadın. Los Celsi'den Doğru İşin Çocuğundan rüzde var. Sağ olsun var olsun. Yeni pazar 5 odan dayısından 100. Yeni pazarlar oynaymış yerinde. Abla hadi git. Müzikayı kısaldım ama hadi hadi koy gasını. İki yüz. Beş lir çalgıya verin. Beş lir bağırınca sağ olsun var olsun ablam. Günayşe. 5 lira da sana. Siverim abi, simber. Simber. Kimde? Gülşen ablasından. 5 lira bağırıcıya. 5 lira müzikaya. 5 lira kolegaya. 200 lira dakika bir de bir oynaması küçük. Buyur. Kusura bakmayın, uzatmayalım çok. 200 lira Yeni Pazar'dan Sevinç'in orandasından sağ olsun var olsun. Yeni Pazar'lara gelsin küçük müzika. Sağ olsun var olsun. 50 euro Cefer'den. Sağ olsun var olsun. Gelinle güve Gorçivo. Hadi bakalım güve neredesin? Gene güve gitsin sigara içme. Güve güve. Alişan. Alişan nereye gitti bu çocuk? Ne oturmayayım burada. Ne bağırsın ona? Hadi bakalım bekleyin seni burada. Gorçivo. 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 Gelin çal bakalım. Hazır. Hadi. Beş kıvada bağırana sağ olsun var olsun. Mıskıta, mıskıta. Nasıl öyle olacak o? Alimden 100 devam. Sezgin'den gelememiş dakikasını yollamış 100 devada onda. Nikola Kozlova'dan, Sebahattin'den 100 lira. Sağ olsun, var olsun. Necmiye'den 50 lira. Sağ olsun, var olsun o da. İsim'den, Rüştü'nün isim'den gelememiş. Dakikasını yollamış 100 lira. Sağ olsun. Doran'a kadar Aylin'den 200 lira. Sağ olsun, o da var olsun. 200 lira Sabri'den. 50 lira Mesut'ta sağ olsunlar var olsunlar. Mehmet Ali. Samet'ten 100 lira sağ olsun var olsun. Daha şöyle. Bakın çabuk et. Ben sana söyledim.
Ha, bir gülden bezmelerden 50 euro. Sağ olsunlar olsuna da. Hadi çocuklar tövbe bak ne güzel olayım. Bitki dakikasını veren miydi bu ne? Siz var var da. Yok bitti. Al atlama var mı? Sen mi atacaksın? Ver. Yok ben atlam. Ulan bak sen. Katko. Buyur. Ver dakika. Sıntı bana. Ulan sana. Levent'in arkadaşından Cayko'dan 50 100 Levent karısı bir de Jimmy çıksın alaya buyurun bakalım müzika. Yok istemedim. Buldika. Şarkı mısın? Neyse. Aa, hadi göçeksin oğlum. Something for me, John. Bağırıcıya oynuyor, sağ olsunlar olsun. Oynuyor müzika. Oynuyor kolega ya. €5 da Ahmet TV. Bırçet olduğuna euro vereyim. Jimmy ile Altınay. Bir de karısı. Haydi müzika. Haydi lan bir aynısı. Bas kışta köşe. Haydi. Something for me, something. Haydi bakalım. Sülman'dan komşusundan 100 lira. Sağ olsunlar olsun. 50 ol. Sevginarın masasına gideceğiz. Sevgi, haydi. Haydi. Çok hayırlı olsun. As. Makyaka Sattı kalemdaka Alkinden 200 lira sağ olsun var olsun. Bütün hepsinin bir oynaması. Haydi şimdi dakika bittiyse dakika bitti mi? Ben söyleyeceğim. Bitti mi? Hoş geldin. Yeni Pazar'dan Zikri'den Alimen'in Bıra Türkçesi'nden €200 sağ olsun var olsun. Yeni Pazar'dan bir ayın havası Yeni Pazar'dan. Oh,
Sen burada durun. Var mı yok mu oradan beri doğru dizilsinler. Sıraya da şarkıcılar bekliyor burada. Ekstralar. Saatleri gele gidecekler seni birer türkü çalar. Vakti gelmeyecek çünkü hepsi gidecek yine. Vakti gelmeyecek ekstra gidecek yine. Yok öyle şey bu abi. Adın da akınızı biz buradayız. Herkesi selamlayacağız. Yeni Pazar'dan Sinan'dan. Damadım bunu çizimden. Onlar kamera. Buyur. Onlar. Orkestraya. Yüz. İki yüz. 50 euro daha. Yani 200 lira, 50 euro 300 lira olmuş olayım paralar. Tamam. Onlar bozduracak, onlar bozduracak çaresi. Bir oyun havası çocuğa gelsin. Esenitsa'dan 100 lira sağ olsun var olsun. Sevgi Kandan biraz Esenitsa değil mi? Bir köçek yapın. Var mı yok mu? Yanıma gelecek. Var mı? Yeni Pazar'dan, damatın Bratış Cedi'nden, Bilgin'den 20 40 60 80 100 lira sağ olsun var olsun. Altın dişli Sinan. Yanıma gelecek. Var mı yok mu? Bu tarafta da bakınayım. Dakikasını vermeyen varsa yanıma gelsin arkadaşlar. Haydi. Kıstığı geçtik. Kıstığı geçtik. Bakayım tadayım. Kıstık geçtik. Ако може още приятели на Далси, я познати
приятелките на сбогата на дансинга, казнаги на след броемка, като и казнато пазнаги. Ачка, партия, бъм, партия, партия, диско партия. Това не съм приносил. Партия, бе, много чаме и башка чаме. Чо души не си? Чо души ми е партия? Йо, йо! Всички наши врагове станаха ни фенове. Упаме си лекове, сами сме си шефове. Изречаме писме, хората си точни сме. Връзки момчета сме, хората на топа сме. Аз съм със! Искаха се пие, днеска се пилие. Сам са шеповете има, има цракове. Има 24 часа, колегите на маза. Улечките окроса, последния ми се. Чоу, чоу, чоу! Ака, шека, шека! Само ми не смените, папата се засия, а ти брат ти васия. Искате се пиле, не сте се пилине, що се ще бъде има, има и за кое има. 24 часа, колегите на маса, колечките по краса, още не трябва да се. Йоу, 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 йоу. Айде, айде да се ли горе! Имам кара съм азур, азур, съм азур, не съм азур. Хайде, стар!
Zarko'dan 100 deme bağışır. Davata sağ olsun, var olsun. Stop. Tamam oldu, söyle. Torunum çalgıcı geldi. Ablamın torunu çalgıcıymış. Bir şarkı dinlen, torun çalsın. Ben ödeyeceğim. Ondan sonra benim bir arkadaşıma koro çalgıcı. Bizim ondan sonra koşuyor. Salim torun çalgıcı. Salim İbrahim çıksın. Yeah.
de bir Foruska bir çocuk daha varmış. Kimmiş o? Hadi bakalım. Hadi görelim. Hadi genç. Hadi hadi çocuk. Kimseye vermem beni bak.
Koçoğlu'ndan Aylin Aga'dan Onlev Orkestra'ya, 100 Leva'da geldi. 100 Leva'dan gençlere, geri güveye. Nerede? Kim alayım paraları? Damlata veririm, damlata. Aç bir çocuğu.